Dokmoka Rasinja aklam along Tekelangjun KCS zone ahin pen chepatirpi ponsi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan chesik chedang pontanglo. Borpathar Police Station Police Check Gate along gram 698 heroin araki ahormu kenep ponlong. Nijang Hamren arongsopi Karbi Film Society aro amei atum ahin pen arsikjit amei kangni pon. Karbi Anglong alongri Dokmoka Rasinja aklam along Tekelangjun KCS zone ahin pen chepatirpi ponsi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan chesik chedang pontanglo. Dokmoka Rasinja aklam along non kevangji Phre achiklo niphai 13, 14 lapen 15 apharman ingdeng 29 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan Tekelangjun KCS zone ahin pen chesik chedang ponbomlo. Lasonsi aningkanvang ason thakthak penang lethota kai adeng met sonse ponlo. Bangso kai adeng met kasonse pon lake SDO Bodon Tisso ahin pensi sonse ponlo. Alangli khei kachinghon lapen jutang jubat kachinghon thek abangphu pinpurme kedamtang apor ahut sitame lapuson ason ason kasonse pon lake kedamtang ahut ningkan 2017 aningkan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rasinja aklam along nothengpi sonse ponlo. Puthot aningkan mate ningkan 2018 aningkan sitame Sot Recho amaro sonse ponlo. Lapen ningkan 2019 aningkan ahut sita longle acheti sonse ponlo. Lapen ningkan 2020 aningkan kasonse ponthu lake Jambili alir sonse ponlo. Puthot penang aningkan lethot sitame kai adeng met sonse ponsi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen katalonji aphan pura Tekelangjun KCS zone ahin pen chesik chedang ponbomlo. Lasonsi patumi Tekelangjun KCS zone ahin pen non kevangji havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kemesen pen kapachun ponthekji aphan pura Hemphu Mukrangpi Rasinja, Nura Kathan anparta Bura Gohai Arnam aphan se charkli pon pen vomut vokan mesen pusi nangpachinidun. Pen nangkehumri pachethang nang pu nangkehumri lake netum ta ning arong palo. Lasi netum Tekelangjun havar amei ahin pen neli non keklemdunbom lake neli dun maiphu lapen neli along kedo Minarson Phangcho, alangli instructor lo, Tekelangjun Lunkan along kethan kemumdun abang lo. Lapen Rensing Killing, tame klem abangphu lo, alangli instructor alongsi cherapdunlo. Lapen lapu Rajiv Kramsa, alangli sitame ladak klem abangphu lo. Lasi netum dolang pu aphi ta non mat ke lapu-an avelo. Lasi akrong akrong kedam nang ajoine netum non kachetong abang komsom ason lo. Bonsitame netum keklem kedam angkung kechengpon lake pini pen an chiklo jonni anlo. Lasi kesik kedang long thekthe pusitame netum kachematha ateng abangke labangso Rong Aje kechun rang kechun unji aphan chesikponlo pusi netum ning chetheponlo. Lapen laba ladak reception committee mate Tirikam Amei, Sarsing Terang chunbang lapen Borsing Terang maiphu alanglitum keklem kedam kacherap kachetu akethidung ajoine netum ta emahang klanglo, Tekelangjun havar amei ahin pen sitame. Lasi lason thakthak alir acham nangpidun aningkanvang ta alang nangsonse pibom. Pining lethoi tame Sar Bodon Sing Tisso alangli ahin pen kai adeng met nangsonse pipon. Lasi alangliphan tame ning sampiklo. Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live. Karbi Anglong alongri Borpathar Police Station Police Check Gate along gram 698 heroin araki ahormu kenep ponlong. Dimapur pen Jagiroad an keponji pu heroin araki ahormu Borpathar Police Check Gate along kenep ponlong. Joijoi pen birta kelong ateng pen kiri kakruk asai dengpon bom ahut Dimapur pen kevang bom agari NL 58 6 H 6158 mate NL 07 H 7110 Borpathar Police Check Gate along araki ahormu nepdun cheklo. Araki ahormu pen kachingnang chek abangphu atum lake Bikas Thapa lapen Omol Lal pusi pangthekpon. Kenep ponlong araki ahormu kadokave gram 698 doji lapen hithi along ador lake kejum nai ta koror 5 an leji pusi Borpathar Police Station OC SI Dhrubajyoti Bora ahin pen nangpachinidun. Kachingnang chek banghini atum aphan non amat lock-up alongsi dolo puta alangli ahin pen nangpachinidunthu. কেনেকৈ আনিব পাৰিছে, এইটো আপুনি অলপ ডিটেইলছ জনাই দিব। আচলতে আজি আমাৰ খটখটি অ' চি এটা ইনফৰমেশ্যন শ্বেয়াৰ কৰিছিলে যে এখন NL ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ মাৰুতি ব্ৰিজা গাড়ীত ড্ৰাগছ আহিব পাৰে। হয়। তো সেইমতে আমাৰ নাকা চেক কৰা হৈছিল। হয়। আমাৰ নাকা আছিল, খটখটিটো আছিল, ডিলাইটো আছিল। কিন্তু গাড়ীখন নাকা খটখটি চেক গেট পাৰ হৈ আহি হয়। আমাৰ ইয়াত পাওঁতে আমি দেখি আমি গাড়ীখন ইণ্টাৰচেপ্ট কৰোঁ। হয়। কৰাৰ পিছত আমি গাড়ীখন থৰলি চেক কৰোঁ। হয়। চেক কৰোঁতে আমি দৰ্জাৰ পেনেলৰ লগতেই যিটো জেগা থাকে তাত হয়। তেওঁলোকে ৱেল্ডিং কৰি এটা চেম্বাৰ বনাই অনা চিন দেখা পাওঁ। তেতিয়া আমি স্পেচিয়েলি মানে মেকানিক মাতি আনো, মাতি আনি পেলাই সেই চেম্বাৰকেইটা খুলি চাই হয়। তাতে আমি ড্ৰাগছৰ পেকেট পাওঁ। তো এপ্ৰক্সিমেট আমি 698 গ্ৰাম আমি হিৰইন হয়। ৰিকভাৰ কৰিবলৈ আমি সক্ষম হওঁ। 698 গ্ৰাম হিৰইন ন? 698। ছাৰ, তেনেহ'লে আপুনি জনাব নেকি এইটো মাৰ্কেট ভেলুটো কিমান হ'ব? অঁ, এতিয়াতো মাৰ্কেট ভেলুটো এপ্ৰক্সিমেট 5 ক্ৰ'ৰ। 5? 5। অঁ। 5 কোটি টকা। এইটো স্মাগলাৰ নাম ক'ব নেকি? দুটা মানুহ আমি এৰেষ্ট কৰিছোঁ। এজনৰ নাম হ'ল বিকাশ থাপা হয়। আৰু এজনৰ নাম হ'ল দীপক দুলাল। নাই, অমন দুলাল। হয়। অমন দুলাল। বস্তুটো ক'ৰ পৰা আহিছে, ছাৰ? বস্তুটো ডিমাপুৰ পৰা। ডিমাপুৰ পৰা আনিছে। অ', কেইটা বজাত ধৰিছে আপুনি? আমি একচুৱেলি, আমি টাইমটো মই চাই দিব লাগিব। 11। আপুনি এইটো জনা মতে এইটো ক'ত ল'ব বিচাৰিছিলে? এইটো তেওঁলোক জাগীৰোড লৈ যাব বিচাৰিছিলে। জাগীৰোড। তেওঁলোকে জাগীৰোড লৈ যাব বিচাৰিছিলে। তেওঁলোকে দিয়া ষ্টেটমেণ্ট জাগীৰোড লৈ যাব বিচাৰিছিলে। Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar lapen Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live. Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi Karbi Film Society mate thihek pen KFS aro amei along KFS tiripi amei dun meiphu Sar Member Terang kachetongdam. Longri le avete khei kereng un-e, jutang jubat le avete khei kangthim pu chipun-e. Lasi pini Phre niphai 9 arni Nijang Hamren arongsopi ahavar Karbi Film Society Hamren aro amei along khei jutang jubat lun tomo kachinghon-e abangphu Karbi Film Society tiripi amei dun meiphu Sar Member Terang chetongdam pen tongsekot ardi dojot pen chingvai chingsai amei kangnipon. Non kevangji ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje amei along kemesen pen kacherap chetodunji aphan Member Terang ahin pen chethan chimum amei kangnipon. Labangso amei Nijang Hamren Karbi Film Society aro amei ameiphu Sar Suresh Terang kacharipon amei along ardi dojot pen Sar Khorsing Kro lapen Joysing Hanse, Sangpi Basapi Ingtipi atum chetongdun pen ardi dojot amei pachunponlo. Kardom, pini Biswanath Karbi Live along kelangbom akorte ingjir atum aphan. Lasi non kevangji Karbi Riso Nimso mate Karbi Rong Aje non 29 angdeng angbong labangso kelangji atum mate sarpi sarpo rong rup pen kevang atum aphan ta chiningrilo je akaprek a Durga Puja mate akaprek along dundedetsi la itum ajutang ajuba along kevangpet mate nangkachelangji aphansi kadokave pi putung, po putung, sarpi sarpo atum aphanta choningrilo. Along kaprek dunde pin pen la itum ajutang juba kelun kekan along nangkedun peji aphansi kadokave ta choningrilo. Lasi laso ajutang juba along itum ahok ining kachingsam lake anuttin ta chochinilo. Je itum akhei isi kerengji aphan mate hemprek kelongji aphan laso khei jongsi ave pulote lahelo isi alam, jutang juba kedovek ning isi alam abangke. Lasi itum Karbi atum ansose laso jutang juba ke ahoklo. Bang Durga Puja ta dolo, lapen ke bang Kali Puja ta dolo, seta itum ke ahokpet ke itum a-culture abangke chopavirvedet pensi anuttin akorte ingkir ta, lasi itum non la Karbi Film Society ahin pen ta choningri parpiklo lapen ke Biswanath Karbi Live atum ta ansose kurvangthu, nangtum la-an nangkapathek nangpare latum nangpaklang thek apot ning arong si neke ning chorolo, kardom suri suri kardom suri. Aphrangsi nelitum Karbi Film Society ahin pen Biswanath Karbi Live kelang abangphu bangphi atum aphan an sitame chorolo, langvek nangji labangso non 29 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Laso aputhak nelitum dak Hamren ahavar along sitame Karbi Film Society hoi pen sitame cherap chetudunbomlo, cherap chetudunlo. Anparta sitame rong rup pen kevang pipo phiphu aphurun do-an atum sitame labangso ajutang jubak alir acham nangkepidunji aphan nelitum Hamren Regional Karbi Film Society ahisap, Karbi Film Society pen choningri pajirponlo. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live.